Ну, нырысь ик Камасутраез берыктон со, кыӵе ке но солэн вань сыӵе панковский кыӵе ке но хулиганствоез, да, тани панки шуиськом асьмеос, удмурт кылын панкиосыз кызьы шуыны луэ меда, жак шуыны луэ дыр сое, да, кыӵе ке но, может быть, ну, кыӵе ке но шпана шуиськом асьмеос соос. Вот мон малпасько, поэзия со котьку но ӧжытак хулиганской луыны кулэ, ӧжытак шпана кадь со луыны кулэ поэзия, да. Вот Камасутраез удмурт кылэ берыктонлэн солэн тоже сыӵе значениез вань, шуом, шпана луон. Но кыкетӥез учконо ке, умойгес, ӧжытак малпасьсагес, там, шуом, отысь адӟиськом асьмеос кама кылэз. А кам удмуртъёслэн туж вашкала дырысен удмуртъёс шурез кам шуо. Шурез, и асьмеос, шур бордын ещё финно-угорский камлание кыл потэ, со шаманъёслэн камлать карон кылзы потэ, да, кыӵе ке но, со туж вашкала кыл, учконо ке, кам. И неужели, мон малпасько, вот камлание но и кам но со кыӵе ке но маиз ке но яратонэн герӟаськемез вань отын. Удмуртъёслэн именно. Удмуртъёслэн но, может быть, вань. Асьмеос яратон шуиськом, но яратон асьмелэн удмурт кылысь со эрос кылысь потэмын. Со латинский, греческий кылэ мынэ, эрос кылэ, да? Эрос, яркыт, яркий ӟуч кылын, яратон, ярдур там и так далее. Со ваньмыз эрос кылысь лыктэмын. А татын Кама-сутра, кама со яратон, и сутра со дышетон, со текст, шуом. И мон малпасько, сыӵе текстъёсыз берыктӥд ке удмурт кылэ, и со удмурт кыллэн атаковать каронэз, пространствоез атаковать каронэз. Удмурт кыл котьку но асьмеос дышемын вал пегӟыны удмурт кылэнымы ӵош кыӵе ке но, шуом, болотоосы, да, кыӵе ке но нюлэсъёсы кошкыны. Но кӧня можно озьы пегӟыны, озьы ноку но уд пегӟы, туннэ куке глобализация лыктэ, а глобализация со сыӵе пегӟись калыкъёсты со ӵуше улонысь. А глобализациялы пумит одӥг гинэ вань сыӵе амал, со пумит султон. Яке глобализациялэсь мар гинэ со лэсьтэ, сое ваньзэ, соин соглаш луыны, со глобализациен но, и со глобализация доры аслад формаосын потыны, тон адаптироваться кариськыны кулэ со глобализациялы. Кама-сутра малы асьмелэн луыны кулэ, ну, мон малпасько, одӥг ласянь со арт, со кыӵе ке но постмодерн луэ со асьме удмурт кыллы. Но удмурт кыллы ведь возиськон понна солы кулэ кыӵе ке но омыр, шуом, кыӵе ке но структура. Вот куке асьмеос пуктӥськом кыӵе ке но комнатной растениез корка пушкы. Солы кыӵе ке но условиос кылдытыны кулэ, да ведь? Вот, шуом, лимонэз будэтон понна, лимонлы кулэ сыӵе югыт, дневной югытэз постоянно возёно, и кыӵе ке но омырез солэн кот мед луоз. Кыӵе ке но, котьку, шуом, ӵемысь сое вуэн киськано, там, пызгоно куаръёсыз борды. Вот мыным потэ, удмурт кыллы но сыӵе тӥни аспӧртэм мар ке но кулэ туннэ, чтоб мед со кылёз. Малы берыктонъёс сыӵе пото? Потому что вот тӥни та удмурт кылэ берыктон, со туж тросэ учкытоз. Мар та Кама-сутра, кызьы, мар со, кызьыгес берыктӥллям татысь Кама-сутра, со уже кыӵе ке но саклыкез висъятэ. И тунсыкъяськытэ адямиез. Со, вот, со нош ик аслад кылэд борды берыктэ, удмурт кыл шуэ: мон вань, эн вунэтэ монэ. Валаськод-а, мар бордысен со потэ? Со бордысен потэ. Эн вунэтэ монэ, мон вань, мон татын, а тӥ монэ вунэтӥськоды, удмурт кыл шуэ, да? Вот действительно, туннэ улонын учконо ке, асьмелэн школаосмы кулэсмо, асьмелэн лыдӟисьёсмы быро, туннэ лыктэ выль кыӵе ке но улон. Со воштӥськиз асьме азьын, тани телефонъёс ноку но ӧй вал, кинлэн телефонэз вал, али котькудӥз сотовый телефонэн вераське. И али ваньмыз потэ видеопространствое. Видеопространствое, а маин видеопространствое потыны луэ? Видеопространствое потыны луэ, вот, шуом, Камасутраез нокин но сое печатлан понна, Камасутраез туж бадӟым, тӥни Зыков ведь, татчы бадӟым коньдон кулэ. Но мон сое потто, видеопространствое, умой, умой. Ми сое лэсьтом, а со видеопространствое ми ӝоггес поттом, и сое тросэз учко. Ноябре потоз. Если Дималэсь зависит, кызьы со лэсьтоз сайтсэ, кызьы со, али ми, ӧжытак мынам проблема луиз сайтэн, со кемалась обновлять ӧз кариськы, и мар ке но, кинъёс со сайтэз возё, соослэн милям кусыпъёсмы умой ӧвӧл. А книгаен кадь кызьы потоз? Сайтэ потоз, наверно, а книга кадь? Мон малпасько, книгаен со, если со кинлы ке но интересно луоз, со поттомы ми сое книгаен. Но мон малпасько, луоз меда со интересно книгаен поттыны, а интернетын со луоз. Суредъёс ми шедьтомы, утчалом. Отын пока суредъёс бордысен, выльысен малпаськом. Или кудӥз вань ни суредъёс, яке фотографиос пуктом, яке вашкала удмурт. Татын малпаськыны кулэ ещё, кызьы художник, кыӵе художник яралоз, ми пока художник ум шедьтэ. Но суредъёс вань, интернетын ведь трос суредъёс вань. Пӧртэмесь, и милям сыӵе вераськонмы вань вал, малпаськонмы, что кыӵе ке но сайтъёсысь, вот али туж трос сыӵе эротический сайтъёс вань, да, эротический сайтъёсысь но лыдэ кысканы, но кызьы ке но сое удмуртлыко карыны. Сыӵе малпанъёсмы вань, мон малпасько, туннэ, может быть, ми ужаломы как раз со амалэн, что малы олокытчы ветлод там, да, а лэсьтом удмуртлыко, кытын ке но ми соосыз дӥсятом, со эротический сайтъёсысь фотографиосыз дӥсятом, ми обрабатывать каром со фотографиосыз, со уже луоз выль обработка, удмурт сямен обработать карем. Камасутраез берыктыны сокем секыт ӧвӧл, если тон сое поэтически ке берыктӥськод. А вань, конечно, куд-ог кылъёс, сыӵе удмурт кылын ӧвӧл, сыӵе кылъёс, вот, например, ну, Камасутраын как раз соос вань, шуом, чаша там, да? А удмурт кылын чаша там, асьмеос шуиськом, сюмык там, но сюмыклэн значениез ӧвӧл. Вот сыӵе тӥни утчанъёс вань, кема утчаськод, собере шӧдтэк шорысь тон доры со лыктэ ачиз. Просто мон малпасько, котькуд процесс, со просто огшоры уг лэсьтӥськы, со кинъёс, кыӵе ке но кужымъёс тыныд юртто, сое лэсьтыку со лыктэ. Мон малпасько, вот, тӥ если малпаськоды ке, со гольык приёмъёс, да, пумысен. Отын шара ведь уг вераськы Камасутраын тоже, ваньмыз. Шара уг вераськы, удмуртъёс, соос кемалась сыӵе асьсэлэсь интимной кусыпъёссэс соос шара уг верало вал, соос кылъёс шедьто вал, сыӵе кылъёс, иносказательный. А татын тоже Камасутраын со ваньмыз иносказательно верамын, со туж умой образно, поэтический кылъёсын верамын. Ну, мон малпасько, секытэз ӧвӧл берыктонын. Секытэз отын, кыӵе текстъёс правильноесь. Потому что тани Камасутра со ӟег, а ачиз со сутра со туж пичи. И татын берыктэмъёс трос. Вань индийский Камасутра, вань тибетский Камасутра, вань Камасутра Япониысь Камасутразы, да. Со ваньмыз как-то берыктӥськыса потэмын, но а мынам потэ, отысен но, татысен но, вот, куд-ог шорын тибетскиез мыным больше кельше, куд-ог шорын индийскиез мыным кельше. Вот, может быть, татын кызьы ке но эскероно вал, удмурт Камасутра кароно вал, кызьы ке но, со, да, вот удмурт Камасутра таӵе мед луоз, шуыса, мед солэн аспӧртэмлыкез мед луоз вылэм. Вот, может быть, со понна ик мон али, тӥни со редактировать карон шуи, со понна ик мон возисько. Мынам кылтэме потэ, что со, вот, дунне Камасутра шоры, вот, тибетскиез вань, индийскиез вань, удмуртскиез но мед луоз кадь потэ, аше, вот, удмуртскиез аспӧртэм со мед сюрысал отчы. Гочатӥсь. Со воргорон борды йӧтскем макесъёсыныз, пыдесъёсыныз, солэсь пыдессэ аслаз пыдес кусыпъёстыз зырӟытыса. Портонэн ужан. Со воргорон борды ӝутӥське но аслэсьтыз гадьзэ азьпала каре, солэн мугор бордаз йӧтскылыса, бӧрысь аслаз выросъёсаз ватса на кӧтэныз но солэн кӧт бордаз бергаса зыраськонзэ. Вот. Сыӵе, ну, таос позаос пумысен ведь. Ну, татын ведь, кроме со позаос сяна, вань татын сыӵе философский трактатъёс, со философский, кызьы психологический элементъёс, со тоже, со туж интересный. Туж тунсыко. Шудбур дыры тэтчон. Со воргоронлэсь чертызэ киосыныз ӟыгыртыса, пыдъёссэ куасалтэ но со борды кӧт улыныз ӝутӥське, солэн сайкам дартэз борды йӧтскыны турттыса. Вот, если учконо ке, ещё одӥг моментэз вань. Ведь Камасутра туж, вот, позаос, да, отын туж вакчи частез гинэ Камасутра. Вот соос, асьмеос ваньмы дышемын, вот, пошлостьсэ гинэ, кыӵе ке но пошлостьсэ адӟыны, да, туж вакчи частез. В основном татын, та трактатын вераськон мынэ, кызьы егит адямиосты дышетыны улыны. Улыны, как должна поступать девушка, как вообще должна, кыӵе краскаосын буяськыны, кызьы синзэ буяны, как она должна готовить, как и так далее. Вот Камасутра, в принципе, об этом. Он очень жизненный трактат со. Как они должны спать там, сначала на полу, воздержаться там и так далее, и тому подобное. Это всё вот философия жизни. Лотосэз, мон малпасько, лотос ик кельтом дыр, кышномурт пыдесъяськыса пуксе тыбырын солэн гадезлы. Горгонлэн веша маялля солэсь кадьёссэ, кӧтсэ, макесъёссэ но пыдесъёссэ, чупа солэсь чыртызлэн ымдуръёссэ. Кышномурт берпалъёсыныз ӝиптӥське солэн кӧт улаз но макесъёсыныз ассэ каллен гинэ лыйкатыса утча со интызэ, куд шорын воргоронлэн юдэсэз солэн берпал висъёсаз сюроз. Остэ, мар сое гожтыны кулэ, гожтыны, малпан гожтыны, берыктыны. Да, потому что, видишь, юдэсэз, да, вот и юдэс шуыны ведь тоже кулэ, вот кыӵе ке но член, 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 член шуоно, юдэс. Мон татын шедьтӥ аспӧртэм со шоры озьы берыктоно. Но, может, Кама гожтэт луоз. Кама гожтэт. Может, озьы луоз, да. Мон адӟом ай. Мон тодо, Кама веран, может быть. Кам веран, может, луоз. Адӟом ай, сое мон этимологиосын разобраться кариськыны туртӥсько. Ӧжытак мон ещё индийский этимология пото, ещё пото, ну, кыӵе со вариантъёсын, кызьы сое вариантъёс берыктӥллям немецъёс, кызьы англичанъёс берыктӥллям, учко. Гожтэтъёс. Или гожтэт, кызьы. Как он, Кама текстъёс луоз-а, гожтэтъёс луоз-а. Кама гожъёс. Ну. Пусъёс, может быть, даже. Кама пусъёс.